Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Warga Banjarmasin Utara menilai belum tersusun rapinya usulan nang disampaikan, sehingga banyak usulan perbaikan nang hingga wayah ini belum dapat terealisasi. Hal ini terungkap wayah anggota DPRD Banjarmasin, daerah pemilihan Banjarmasin Utara, melakukan kegiatan reses di kantor Kelurahan Pangeran jelang tengah hari Selasa, 30 Oktober 2018. Warga Banjarmasin Utara menilai belum tersusun rapinya usulan nang disampaikan, sehingga banyak usulan perbaikan nang hingga wahini belum dapat terealisasi. Hal ini terungkap wayah anggota DPRD Banjarmasin, daerah pemilihan Banjarmasin Utara, melakukan kegiatan reses di kantor Kelurahan Pangeran jelang tengah hari Selasa, 30 Oktober 2018. Anggota DPRD Banjarmasin, Noval, wayah takoni Prima TV usai reses, mengakui bila sebagian usulan-usulan terkait infrastruktur, kesehatan, wan pendidikan masih ada nang belum terlaksana. Bahkan usulan tersebut ada nang berulang kali disampaikan dalam kegiatan reses. Noval menampik bila kada terlaksananya usulan itu lantaran minimnya anggaran pemerintah. Solusi agar aspirasi warga bisa terlaksana dengan baik, maka perlu perencanaan sistem nang baik. Salah satunya, ujar Noval, dengan penyusunan secara terencana skala perbaikan nang menjadi prioritas. Penyusunan ini bisa disepakati dimulai dari tingkat RT, kemudian ke kelurahan, baru diteruskan ke DPRD. Sehingga anggota DPRD daerah pemilihan Banjarmasin Utara ini bisa lebih dulu mengetahui usulan nang diprioritaskan. Dengan sistem nang terencana, menurut politisi Partai Hanura ini, maka anggota Dewan Banjarmasin pun dapat fokus memperjuangkan nang menjadi keinginan warga di Kota Seribu Sungai ini agar bisa terealisasi. Tolong buat anu kesepakatan, misalkan di bawah apa, komando Pak Lurah, RT-RT dikumpulkan. Apa sih aspirasi di RT sini, RT sini, RT sini? Kumpulkan. Yang mana yang prioritas, yang nomor satu, yang mana yang paling bawah. Sehingga itu jadi kesepakatan. Dan itu tolong langsung sampaikan ke kami yang selaku wakil rakyat di Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Banjarmasin. Di situ kami sudah sepakat, kan? Oh, daerah pemilihan Banjarmasin Utara ternyata yang prioritas ini, ini, ini loh. Insya Allah itu akan, apa, paling diutamakan untuk segera direalisasikan. Jadi programnya dianukan duluan, Pak lah? Iya, anu di apa, disimpulkan duluan, dimusyawarahkan dulu, baru diambil kesimpulan sehingga ada urutan yang mana dulu, yang mana belakang. Jangan nanti di apa, kita ada reses, ini berantem nih. Sedangkan kita ini serentak kan 45 dewan dari seluruh Kota Banjarmasin ini, semua aspirasi masuk kan, ininya anu ada kepentingan. Iya. Di sisi lain kepentingan pemerintah kota pun juga ada. Jadi kita menyingkronkan ini supaya, apa, akur-akur aja, supaya artinya bisa berjalan dengan demokratis gitu, dengan musyawarah. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin, Bambang Yanto, menanggapi mengenai masih adanya yang mempertanyakan masalah insentif RT. Menurut Bambang Yanto, insentif RT ini sudah disederhanakan wan diwacanakan ada kenaikan. Bahkan di dalam peraturan daerah, pertanggungjawaban insentif RT hanya berupa laporan kinerja. Politisi Partai Demokrat ini pun berharap di bulan mendatang seberataan keluhan RT ini bisa tertangani dengan baik. Karena kemarin kita di panitia khusus tentang RT RW itu sudah membuat aturan-aturan yang mana pertanggungjawabannya itu bukan lagi kwitansi atau nota-nota apa segala macam, cuman cukup laporan kinerja. Misalnya jumlah warga yang ada saat ini berapa, jumlah warga yang meninggal berapa, yang lahir berapa. Jadi semacam satu kertas selembar itu nantinya yang dilaporkan sebagai laporan bulanan lah untuk hal insentif yang diharapkan itu tadi. Jadi tidak ada permasalahan lagi yang selama ini jadi keluhan. Dan mudah-mudahan dalam bulan depan itu bisa terlaksana. Dan kemungkinan kenaikan insentif itu sudah dibicarakan juga. Jadi tidak lagi yang seperti sebelumnya 400, mungkin dinaikkan, nanti tinggal menunggu kalkulasi dari hitungan apa, keuangan daerah yang ada. Ya, kita mengharapkan sih setinggi-tingginya, kalau bisa sih 1 juta. Tapi ya tergantung nanti kondisi keuangan itu aja ya. Kegiatan reses nang berlangsung di halaman kantor Kelurahan Belitung Selatan ini jua dihadiri beberapa instansi terkait di pemerintah Kota Banjarmasin.